95 шықәса маҷӡам ҳәар аҭахума, макьана аус зуеит. Абранӡа саазгоз ҳәа сгәы иаанаго убриоуп. Схәыҷра санхәыҷыз, аԥсҭазаара агәаҟра дара сақәшәеит. Иаалырҟьаны сабгьы дыԥсит, нас сангьы, сареи саҳәшьцәа ҩыџьеи ааганы абра Аҟәа детдом актәи аномер ҳаҟан, Красный мост ааигәара, убра сарҭеит. 10 мш рахь знык чак ааганы, 100-100 грамм ахәыҷқәа ирырҭон, ахәыҷқәа рнапы икны абри 100 грамм уаха иахьышьҭало ицаны убра иркәымпылуа, иркәымпылуа рҿы иҭаҵаны ицәацәо, шьжьымҭанӡа имыцәаӡакәа абас ирхыргон. Схынҳәит наҟынтәи Урыстәылантәи сыбжьы мсӡакәа. Сымша схы иҭаз убри акәын, мышкы зны Аԥсныҟа схынҳәуеит, сыбжьы сыр, сҭынхацәа, сыуацәа, сашьцәа, саҳәшьцәа сызларҿаԥшуеи? Акыр иаԥсоу аҩызцәа, иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аинформациеи амедиакоммуникациақәеи рыҟәшахьы дымҩахыҵит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Алықьса Луман-иԥа Папасқьыр. Алықьса Луман-иԥа, раԥхьа иргылан сазҵаарц сҭахуп, шәара, нас, уи ҳаҭыр ақәуп, аԥсуаа рҿы аиҳабы дызмам анцәа димам рҳәон. Даараӡа ҳаҭыр дуӡӡа шәықәырҵоит, аха шәара абас еиԥш азҵаара иахьа абриаҟара аус ижәухьоу, аҿар рааӡараҿы алекциақәа рыԥхьара, иара убри инаваргыланы аҭҵаарадырраҿы даара аџьабаа ду жәбахьеит. Иахьа ишәылзыршои, мчыс ишәыҵгои абри шәара шәусураҿы, шәыԥсҭазаараҿы, абас еиԥш ала ишәылзыршои, амч алшара шәызҭо иарбану иахьа уажәраанӡагьы абри шәара шәусураҿы? Ну, са сгәанала, уи дара акрысазхәыцхьеит саргьы. 95 шықәса маҷӡам ҳәар аҭахума, макьана аус зуеит. Абранӡа саазгоз ҳәа сгәы иаанаго убриоуп. Схәыҷра санхәыҷыз, аԥсҭазаара агәаҟра дара сақәшәеит. Ҳара ҳҭаацәараҟны саби сани ааҩык ахшара рыман. Аха изыхҟьазгьы уажә иабаҳҭаху, иаалырҟьаны сабгьы дыԥсит, нас сангьы, сареи саҳәшьцәа ҩыџьеи ааганы абра Аҟәа детдом актәи аномер ҳаҟан, Красный мост ааигәара, убра сарҭеит. Нас акатер ҳалҭажьны, Гантиади ҳәа изышьҭоу, Пиленко ҳәа иашьҭан усҟан, иахьатәи Цандрыԥшь, убра ахәыҷқәа рыҩны хазы иҟаҵаны иҟан, убра абри аибашьра ду аныҟаз 41 инаркны 45-нӡа убра ҳаҟан, даара агәаҟра бааԥсқәа ҳхаагеит аибашьраан. Уи аҳәынҭқар ахәыҷқәа акрырҿарҵон ҳәара аҭахума, аха иакәымз иҟалаз сыгәы иаанаго убриоуп, Наракьиӡе ҳәа Қарҭынтәи дааганы директорк дҳаман, убри иуацәа, иҭынхацәа зегьы убра 15-ҩык, 20-ҩык убра иманы, ахәыҷқәа, ну, ишысҳәо, ҽеимзаргьы ахәыҷқәа рхәы рфон. 10 мш рахь знык чак ааганы, 100-100 грамм ахәыҷқәа ирырҭон, ахәыҷқәа рнапы икны абри 100 граммк уаха иахьышьҭало ицаны убра иркәымпылуа, иркәымпылуа рҿы иҭаҵаны ицәацо, шьжьымҭанӡа имыцәаӡакәа абас ирхыргон. Аха абарҭ аӡӷабцәа ахәыҷқәа ача рыманы иандәылҵуаз, ихбыџны иҟаз аҷкәынцәа рымҵасны ирымхны илбаардон иарызнык ари 100 граммк. Нас уи ахәыҷы уаха шаанӡа дмыцәаӡакәа аҵәуара даҿын, убыс иҟан, саҳәшьеиҵбгьы убыс лзны илзыруит. Изхысҳәаауа, аибашьра ашьҭахь аҷкәынцәа зегьы бналан ицо иалагеит, саргьы сыбналеит. Сыбналан, Урыстәыла сыҟан, уа ахәыҷқәа рыҩны Маикоп ааигәара џьара снанагеит, убра Бондаренко ҳәа директорк дыҟан, иҿасырԥшыр сҭахуп аратәи адетдоми уи, уи адиректор убыс афатәи ажәтәи ашкол ааӡара убыс напхгараҭан ибзианы еиҿикааит. Ахәыҷқәа џьаргьы имцо иаагылеит. Ҽнак дсыԥхьан адиректор, шәҟәык сирбеит напылаҩырак. Ари саб иашьа иакәын изыҩуаз, абааԥсы, уааи ара, сара лиотчикс уҟасҵоит, танкистк уҟасҵоит ҳәа анҵаны, сыргәыбзыӷ дсазҵааит, адиректор уцома иҳәан, сшԥамцо, сцоит, сҳәеит. Авоспитатель дсыццаны, сааганы абра саб иашьа иҟны сынрыжьит. Настәи убри агәаҟра исхызгаз ауаҩы дыӡражәуазар акәхап, убри акәзар ҟалоит сықәра абранӡа иаазгазгьы. Усҟан ишәхыҵуаз шәыбналан шәанцаз? Сыбналан санцоз исхыҵуаз 14, 15 шықәса раҟара схыҵуан шьҭа, аиеи. Нас ара саб иашьа симаны директор дук иҟны снеиган, абри ученикс џьара профессиак ахь иауа ҭыԥк изыԥшаа иҳәан. Лакоба абри уажәы художественный салон ахьыҟоу убра Госбанк ыҟан. Убра аусура саладыргеит схәыҷын, аҳәса зегьы абри агазеҭ ианыз облигациала выигрыш ҟазҵоз егьиуаз, абарҭ Гәысҭа егьиуа ишыҟаз сыргәаԥхеит уа. Сыргәаԥхан, нас абыржәы МВО ахьыҟоу усҟан аҩнқәа ыҟаӡамызт, кустарники одни были. Убра асберкасса ҿыц аадыртын, убрахь срышьҭит, контролиорсгьы, директорсгьы убри сырҭеит, сыгәра ганы. 10 000 уи ныжьны, еиҳау наҟ ацентр ахь изгон, знызаҵәык схы иҭамшәеит, абарҭ аԥарақәа сыман сыбналап ҳәа. Избан акәзар, схынҳәит наҟынтәи Урыстәылантәи сыбжьы мсӡакәа. Сыбжьы мсӡакәа, уи нас уа сызқәымшәаз урҭ зегьы абаҳҭаху уажәы, есымша схы иҭаз убри акәын, мышкызны Аԥсныҟа схынҳәуеит, сыбжьысыр, сҭынхацәа, сыуацәа, сашьцәа, саҳәшьцәа сызларҿаԥшуеи ҳәа абри схы иҭагьежьуа иҭан, иахьынтә иааз сыздырам. Ари зегьы аԥсуаа рааӡара, аԥсуаа раламыс, уи зегьы. Уи детдом ахь сыргаанӡа саби сани рыԥсы анҭаз исмаҳауаз, есымша саб хар змам ҳәа дыԥхьаӡан, ауаҩра, аламыс, ани ари, абарҭ ажәақәа смаҳауази, убри азы акәхап убыс ахәыцра зымаз. Анаҩс аҵарахьы шәхьаԥшра. Анаҩс ишыҟалаз усоуп. Саб иашьас иманы, уи, нас арра моу, арра сыргаанӡа бжьба рҿы стәан ара вторая школа аҟны. Бжьба рҿы стәан, ақырҭқәа ҳалагьежьын, аԥсуаа аҷкәынцәа хәыҷык ихыҵ-хыҵуа, ашахта азыҳәан акадрқәа ҳархиароуп рҳәан, саргьы срыманы Тҟәарчал ицеит. Уи са саргәааит. Арахь аусура скәаԥӡа аус зуан, саргәаан, уа аҵарахь ҳдырҵоз исҭаз ҳәа акагьы ыҟам. Изулакгьы Очамчыра ҳауак дыҟан, Шәардлаак, начальник второй части, убри ила арра срыцәцеит. Арра сцан, схынҳәны санааиоуп, нас аусурақәа санрылага. Ари анаука аганахьы ишыҟалаз усоуп. Ани Москва ВГИК санызҭамла, схынҳәны саан, вечернее отделение ҳәа иҟаз филологический сҭалеит. Убра аҵара ҳҵон, лыԥсаҭа бзиахааит, Маргарита Глебовна Ладариа лыҟны, ҽнак екзамен ҳҭиуан, русская литература 19 века ҳәа. Сара усҟан ани акиноқәа сырҟәаҵны акин, наукашәа статиақәак зыҩуашәа саҿын. Акы зҩит Евгений Онегин ахьӡ ҵаны, аекзамен аҟны санааи, абри изҩыз снапҩыра наганы илымҵасҵеит, сҳәеит, сара абилеҭ шьҭыхны сҽазыҟасҵоит, бара бахәаԥш ҳәа слыҳәеит. Са сыштәаз дахәаԥшын даԥхьеит. Нас сааины дсазҵаауа даналага, акагь сыздырӡом. Азҵаара абилеҭ ианыз сыздырӡом. Нас ус лҳәеит лара, Алиоша, лҳәеит, Алиоша ҳәа салҳәон сара, среиҳабын уа акурс аҟны. Я как педагог поставлю вам 5, но надеюсь, что вы подготовите 19-й век ҳәа салҳәеит. Ну, амни напила илысҭаз лгәаԥхазар акәхап. Изхысҳәаауа, убри нахыс, нас хәба рҿы ҳаналга, госэкзамен анаҳҭиуаз Қарҭынтәи даан дыҟан профессорк Талиашвили ҳәа. Абри иусура даналга, Борис Григори-иԥа Тарба ректорс дыҟан, иҟны дыҩналан, убыс иеиҳәеит. Ҽынлатәи аҵараҟны Людмила Ҭаркьыл, ишәылшозар, аспирантурахь дшәышьҭы. Вечернее отделение аҟны Алексеи Папаскир аспирантурахь дшәышьҭы ҳәа абас иаҳәан дцеит. Ну, нас уи аштат ыҟамызт, егьимызт, уи Қарҭынтәи иаагатәхеит, егьит, уи иазаауазеи, ажәакала, лаборантс аусура салагеит, кафедра русская и зарубежная литература аҟны, абри Ладариа лыҟны. Абас хәыҷы-хәыҷла анаука аганахь схы сырхеит. Нас иара убри еиҳабы, убри Тарба иазҳәаз, научный руководительс дсырҭеит. Убри атема сиҭеит «Абхазия в русской литературе изучай» ҳәа. Уи аҩра салаган егьин, ну, уи хәыҷык дзықәгәыӷыз уи иоуп иахьынӡаздыруа, абри дара зегьы Қарҭаа аҵарадырра иаҿу, «Грузия в русской литературе» ҳәа иаргьы даҿын убри, абри аԥсуааи аурысқәеи ирымаз аматериалқәа шыншьабаку зегьы ганы дара рматериалқәа ирыларҵахьан, Қырҭтәылоуп ари, Аԥсны ҳәа акагьы ыҟаӡам ҳәа. Ԥсуак диааӡар иҭахын, иара ишиҩуаз изҩыр иҭахын, аха сара даҽакала изҩит. Ианызҩы, дахәаԥшын, акгьы имҳәеит, ииҳәаз убриоуп, получилось у тебя, егьи иҳәеит. Нас исыхьчоит кандидатская ҳәа Қарҭ оппоненти сареи ҳаннеи, 36-ҩык учёный совет иалаз аӡәы заҵәыкгьы дымнеит защита аҟны. То есть фактически сорвали. Изыхҟьаз иҳәа еилаҳкааз убриоуп. Аԥсны ҳәа акрыҟоума, аурысцәа аԥсуаа рҭоурых ҳәа акрырдыруазма, уи зегь Қырҭтәылоуп, абас иуҩыр акәын ҳәа, боикот сзыҟарҵеит убысҟан. Уи ашьҭахь шықәсык сцәыӡит, аха дырҩегьых изулакгьы сыхьчеит. Анаҩсаны 2005 шықәса рзыҳәан Абеза ҳәа ашәҟәы ҭсыжьит, убри ала докторская сыхьчеит. Уи ЗГЦЫР аҟан иргеит лассы, аҩбатәигьы 2021 шықәса рзыҳәан аҩбатәи иагыз, иабзаз зегь ҟаҵаны, ирҭбааны, аҩбатәи аҭыжьра ҟасҵеит. Нас убыс хәыҷы-хәыҷла анаука аганахь схы сырхеит. Сазҵаар сҭахын, иахьа, нас, ауниверситет аҿы аҿар рганахьала шәзыԥхьо иарбан маҭәару, иарбану шәара имҩаԥыжәго урҭ рганахьала, иарбан тематикоу? Уа, уи аганахь иҟалаз уи ауп. Учёный совет аҟны, абра ҳуниверситет аҟны, адекан иреиҳәеит убыс, уара, Алексеи Луман-иԥа алекциақәа иҩуеит, ибзианы абри алекциақәа нагрузка имоу рмаҷны алекциақәа ҿыцқәа ҳзиҩлааит ҳәа убри шьақәдырӷәӷәеит учёный совет аҟны. Нас акы зҩит, ҩба зҩит, уи ашьҭахьы анаука аганахьала проректорс иҳамоу Џьулиета Адлеиба убыс салҳәеит, уара, атеориа литературеи алекциа уҩит урыс бызшәала, аха ԥсышәала изыҩуа уаҩ дыҟаӡам, абри ԥсышәала иҳазҩы ҳәа исыдылҵеит. Сацәшәеит уи хәыҷык, аха салаган, уаҩы изҩит уи, ԥсышәала изҩит. Уи зҩын, игәарҭан, ицәгьаӡам рҳәан, даҽак сыдырҵан, даҽак зҩит, хԥаҟа лекциа зҩхьеит ԥсышәала. Уажәы ҳаԥхьаҟа дырҩегьых уи ҳкафедра иахәо, ҳфакультет иахәақәо роуп. Анаҩсаны аҭоурых факультет иахәақәоугьы алекциақәа реиҭагара ушьҭа хәыҷык сҵеит саргьы, еиҭагашьа ԥсышәала аҩра, сымԥсыр, ҳаԥхьаҟа исылшонаҵы хәыҷы-хәыҷла аус зулоуп. Бзиоуп, иҭабуп. Алықьса Луман-иԥа, уажә иаҳа хәыҷык шәхатә ԥсҭазааратәы зҵаара шәысҭар сҭахуп. Нас уи аҵарадырра иадҳәалаӡам, ҳәарада, аха шәара, са иахьынӡаздыруа, нас абыржәы аҵыхәтәантәи аамҭақәа ракәымзар, шәхатә машьынала, шәмашьына шәара аԥсҟы кны, егьины, убас есыҽны шәеиқәҷаб, шәусурахьгьы шәаауан, иахьышәҭахыз машьынала шәцон. Уажәы хәыҷык иааншәыжьит ҳәа сыҟоуп аԥсҟы, мамзаргьы шәыхшара рганахьала хәыҷык, нас шьҭа дара шәныҟәыргаларц аҭаххазар акәхап. Раԥхьатәи шәмашьына иарбаныз ишәымаз, насгьы иарбан машьынақәа ишәыԥсахыз, иахьа, нас, уажә аԥсҟы зааншәыжьи? Ԥхьатәи амашьына исымаз, сталински «Москвич» ҳәа иашьҭан. Убри 7 шықәса роума сақәтәан. Уи ашьҭахь сара афотографиаҟны аус зуан, ԥара хәыҷқәак еизызган, Адлер сцаны, убра усҟан лавровый лист ҳәа изышьҭоу ахә аман, ирыдыркылон. Аиҭаҳатәқәа 5000 цыра ааганы Кәтол ҳахьынхоз убра еиҭасҳаит. Убри даара аус азаауан, сашьеиҳаб дыҟан, жәытәтәи афронт ахь иҟаз, дыԥсхьеит иара. Убри иареи сареи хышықәса рыла абри лавровый лист бнахеит. Абри ҭины Ленинград сцан, ГАЗ-21 аазгеит. ГАЗ-21 сақәтәан. Нас ГАЗ-21 аибашьра ара ианыҟала ақырҭқәа иргеит. Уи ашьҭахь даҽа машьынакгьы аасхәан, уигьы цеит. Абыржәы сзықәтәоу уи Volkswagen Golf 4 ҳәа иашьҭоуп. Уажәы хымш-ԥшьымш ҵуеит, машьынала сзымаауа убриоуп. Игәасымҭаӡакәа авентилиатор аусура иаҟәыҵын, аӡы шит. Аӡы шын, прокладка головки пробила, аӡы амасла иалалеит. Игылоуп убри уажәы амастерцәа рыҟны аҟаҵара иаҿуп. Акәымзар, машьына санақәтәам, избоит сара уажәы, схәыҷқәа зегьы амашьынақәа рымоуп, аха рымаӡам. Анахь сгатәуп, арахь сгатәуп, аус сымоуп, абас ҳаҟоуп уажәы, аха уи аремонт азыҟасҵароуп. Алықьса Ломан-иԥа, нас иахьа абри аҟара шәԥышәа, стаж ишәымоу атәы ҳалацәажәозар, еиуеиԥшымыз анапхгаҩцәагьы шәырхысит, нас уи иара аҵараиурҭа аума, аҵараиурҭа аҩныҵҟа акафедрақәа роума, афакультет аҿоума, анахь, арахь, иахьа ауниверситет анапхгара рганахьала ишәҳәарц ишәылшои, иахьа иаҳхагылоу рганахьала? Университет аиҳабыра уаҳа наҭахымкәа сызлаԥсам ала пату сықәырҵон. Уи Олег Алексеевич иганахь аҟынтәи избоит, анаука аиҳабы Џьулиета Адлеиба лҟынтә избоит, пату сықәырҵоит, избан акәзар, сус иахьынӡасылшо ицәгьамкәа сахагылоуп, инасыгӡоит, иакәым ҟасҵар сҭахым, ну, ажәакала, даара сгәы иахәоит, ара уажәы иубилеи имҩаԥыргазгьы ари саҟара сыцнаҵоит, избан акәзар, ну, уиаҟара иаҭахӡамызт иара, аха пату сықәҵан абриаҟара аныҟарҵа, ҳәара аҭахума, зегь ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Алықьса Ломан-иԥа, ирашәҳәо иахьатәи аҿар, аҿар ҳәа сызҿу астудентцәа, иара насгьы аҭҵаарадырра иаҿу ҳаԥсуа ҵарауаа русура аганахьала, шәара шәгәанала, иахышәҳәаауеи, иаҭахуи аԥхьаҟа иҵегь ишьҭыхтәу аганқәа, ахшыҩзышьҭра зырҭаша, убри аганахьала ирашәҳәарц ишәылшои, раԥхьа иргыланы астудентцәа аҵара аганахьала, аҩбатәи шәҩызцәа, шәколлегацәа, аҵарауаа? Да, урҭ ирасҳәо убриоуп. Ҳара абри ҳаибашьра ҟалаанӡа ҳгәы ишаанагоз ус акәын, знык ҳхы ҳақәиҭны ҳҟаландаз, нас ҳҭоурыхгьы, ҳекономикагьы, ҳусурақәагьы зегьы рҭыԥ иқәҳҵоит ҳәа ҳгәы иаанагон, аха аибашьра ашьҭахь абриаҟара аҿар рхы ақәырҵеит. Сгәы снархьуеит абри, сара снапы злаку еиҳарак аԥсуа жәлар рҭоурых ауп. Абри аԥсуа жәлар рҭоурых 30 шықәса ҵуеит ҳхы ҳақәиҭижьҭеи, уаҩы ибартә шьаҿак ҳзыҟамҵаӡеит. Абри даара сгәы снархьуеит. Ақырҭқәа ус аҩра иалагеит уажәы, оо, ижәбама, ҳара ианаҳҳәоз, аԥсуаа ируамызт, аҭоурых шәымаӡам аԥсуаа ҳәа анраҳҳәоз игәаауан, уажә дара 30 шықәса ҵуеит рхы иақәиҭижьҭеи, рҭоурых рзыҩӡом, ирымаӡам аҭоурых ҳәа аҩра иалагеит уажәы. Абри аҟынӡа ҳнеины ҳаҟоуп. Убри азыҳәаны абри азҵаара зегь реиҳа сгәы иҵхоит, абри ӡбатәуп.